Yn y fideo yma, mi newn ni ystyried sut i lunio llinell sydd efo graddiant penodol. A gwnewch i ni gychwyn ar y papur sgwariau yma trwy lunio llinell sydd efo graddiant 2. Nawr, i wneud hyn, dwi am ddewis pwynt ar y papur sgwariau sydd ar gornel un o'r sgwariau. A mae graddiant 2 yn golygu am bob un uned dwi'n symud i'r dde, dwi angen symud 2 uned i fyny i fynd yn ôl at y linell. Un uned i'r dde, 2 uned i fyny. Un uned i'r dde, 2 uned i fyny. Unwaith ydych chi wedi gwneud hyn sawl gwaith, ydych chi'n gallu gweld patrwm y llinell wedyn, ac os ydych chi'n estyn premesur allan ac yn cysylltu'r dotiau efo llinell syth, ydych chi wedyn wedi ffurfio'r llinell sydd efo graddiant 2. Enghraifft arall, beth am i ni lunio llinell yn awr efo graddiant minus 3? Eto, dwi am gychwyn ar gornel un o'r sgwariau fan hyn. Mae graddiant minus 3 yn golygu am bob un uned dwi'n symud i'r dde, dwi angen symud tair uned i lawr. Un uned i'r dde, tair uned i lawr. Gwneud hyn, sawl gwaith, ydych chi wedyn yn gweld patrwm y linell yn datblygu, cysylltu'r dotiau fach o wedyn hefo llinell sydd, defnyddio premesur i wneud hyn wrth gwrs, a dyma fi linell efo graddiant minus 3. Nesaf, beth am i ni wneud llinell efo graddiant minus hanner? Eto, dwi'n cychwyn ar gornel un o'r sgwariau fan hyn. Tro hyn, am bob un uned dwi'n symud i'r dde, dyna angen dod hanner uned i lawr. Un uned i'r dde, hanner uned i lawr. Gwneud hyn, nifer o weithiau nes ydyn ni'n gweld patrwm y linell yn datblygu. Yna premesur allan, gysylltu'r dotiau, a dyna ni wedyn wedi llunio'r llinell sydd efo graddiant minus hanner. Nawr, yn yr enghraifft nesaf, dwi am wneud llinell sydd efo graddiant 3 chwarter. Nawr, byddai hynna'n eitha anodd efo'r dull dwi wedi ddangos yn y top yn awr, oedd mae'n anodd mynd 1 a draws i dde a 3 chwarter i fyny bob tro. Felly, yn yr achos yma, dwi am ddewis defnyddio techneg bach o wahanol. Dwi am gofio nawr na mae diffiniad graddiant, y ffordd yn gweithio allan graddiant, a mi nathyn ni wneud hyn yn y fideo blaenorol, cofiwch, yw ystyried y pellter fertigol a rhannu'r pellter yna efo'r pellter llorweddol. Felly, mae graddiant 3 chwarter yn golygu am bob 4 uned dwi'n symud ar draws i'r dde yn llorweddol, mae angen symud 3 uned i fyny yn fertigol. A dwi'n gallu defnyddio y syniad yma i linio llinell efo graddiant 3 chwarter. Oherwydd, eto, os dwi'n dewis cychwyn efo pwynt ar gornel un o'r sgwariau, tro hyn, dwi am defnyddio'r pedwar yn fan hyn, dwi am symud 4 uned yn llorweddol. Ac os dwi'n gwneud hynna, dwi'n gwybod o'r wybodaeth yma bod fi angen symud 3 uned i fyny yn fertigol. A drwy gysylltu y ddau bwynt yma, dwi wedyn yn gwneud yn siŵr bod fi'n llunio llinell sydd efo graddiant 3 chwarter, oherwydd dwi'n gwybod am bob 4 uned dwi'n symud yn llorweddol, dwi'n symud 3 uned yn fertigol. Felly graddiant 3 chwarter sydd yma. Un enghraifft i orffan, beth am i lunio llinell sydd efo graddiant minus 4 pumed? Wel eto'n fan hyn, dwi am ddefnyddio y ffracsiwn fertigol dros llorweddol i lunio y llinell yma. Nawr, be mae hyn yn ddeithio fi ydy hyn, am bob 5 uned dwi'n symud ar draws i'r ddeun llorweddol, dwi angen symud 4 uned i lawr. I lawr oherwydd minus sy'n gynnu fi fan hyn. Felly eto, dwi am ddewis pwynt ar y papur sgwariau sydd ar gornel un o'r sgwariau, ac yna am bob 5 uned dwi'n symud yn llorweddol, 1, 2, 3, 4, 5, dwi angen symud 4 uned i lawr yn fertigol, 1, 2, 3, 4 uned i lawr. Cysylltu y ddau bwynt yma, a dyma fi wedi llunio llinell sydd efo graddiant minus 4 pumed. Cyfle chi yn awr roi cynnig arni hi. Estynwch ddarn o bapur allan, papur sgwaria, os fyddwch chi gael gafal ar bapur sgwaria. Ceisiwch lunio llinellau sydd efo'r graddiannau ydych chi nawr yn gweld ar y sgrin. Pan ydych chi wedi cael cyfle i wneud hynny, efallai wedyn sydd chi'n gallu cymharu'ch atebion chi efo'r atebion cywir sydd yn nawr yn cael eu dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif Trydar at Mathemateg.
Neu ewch i'n gwefan www.wdriphlyg.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.